Аефир аҿы иҟоуп радио Ҳара. Ҳара аефир ахь ҳхынҳәит, ჩვენ ეთერში დავბრუნდით. Шәаҳзыӡырҩы ҳара, გვისმინეთ ჩვენ. Ҳара аефир ахь ҳхынҳәит, ჩვენ ეთერში დავბრუნდით. Шәаҳзыӡырҩы ҳара, გვისმინეთ ჩვენ. Зцәа еиқәу аԥсуаа изусҭцәадаз? Кәыдры аӡалаларҭаҿы Аӡҩыбжьа ақыҭа инхон зцәа еиқәаз, африкауаа иреиԥшыз ауааԥсыра. Урҭ рцәа ԥштәыла мацара акәын аԥсуаа излареиԥшымыз, егьи абжьарахьала рыԥсҭазаашьа, рцәажәашьа, ркультура уҳәа зегь рыла еиԥшын. Аԥсуа хыҵхырҭақәа рҿы урҭ афра-аԥсуаа ҳәа ирышьҭоуп. Аԥсуа ҭҵааҩцәа рдыррақәа инрықәыршәаны, урҭ акәымжәи акабеи ныҟәыргон, адгьыл аарыхра рнапы алакын, аԥсышәала ицәажәон. Кәыдры аӡиас иаԥну ақыҭақәа ирықәынхоз ауааԥсыра реиҳара аԥсылманцәан, аха ақьырсианцәеи аиудеицәагьы рылан. Зцәа еиқәаз ауаа Кәыдры аӡалаларҭа иаԥну ақыҭақәа рахь ишԥананага? Аԥсуа ҭҵааҩцәа ари азҵаара иазкны еиуеиԥшым аверсиақәа ирылацәажәоит. Аԥсуа ҭыжьымҭақәа ирну адыррақәа инрықәыршәаны, аҭоурыхҭҵааҩцәа рыхәҭак ргәы ишаанаго ала, 17-тәи ашәышықәсазы аԥсуа аҭауадцәа арҭ ауаа атәцәа раҳасабала иаахәаны ацитрус ааӡарҭаҿ аус дыруарц азы Аԥсныҟа иааргеит. Егьи аверсиа инақәыршәаны, Аԥсны агаҿа иӡааҟәрылеит Османтәи аимпериа ашҟа зцәа еиқәаз атәцәа мҩанызгоз аӷба. Атәцәа рыхәҭак амшын иагеит, егьырҭ иццаны аҟәаранӡа инеиз еиқәхан уаҵәҟьа анхара иалагеит. Даҽа версиакгьы ыҟоуп, уи инақәыршәаны Африкаҟа ныҟәара ицаз Нарҭаа шьҭахьҟа ианыхынҳәуаз зцәа еиқәаз ауаа рыманы иааит. Аҭоурыхҭҵааҩцәақәак ргәаанагарала, зцәа еиқәаз ауаа роуп ҟьалӷьаа зхылҵыз. Аԥсуа ҭҵааҩцәа рверсиақәа дрықәшаҳаҭым ақырҭуа етнолог Нугзар Анҭелава. Уи игәаанагарала, арҭ ауаа изакәызаалак акала ҟьалӷьааи Нарҭааи ирыдҳәалам. Усҟак ирацәам зцәа еиқәаз гәыԥҩык аԥсуаа Аԥсны инанагеит 19-тәи ашәышықәса анҵәамҭаз. Нарҭаа репос аҿы урҭ рыӡбахәгьы рҳәом, иҳаиҳәеит Нугзар Анҭелава. Жәыргьыҭтәи аҭоурыхҭҵааҩы Авто Тордиа ҳиазҵааит иахьазы Аԥсны зцәа еиқәу ауаа нхома ҳәа. Уи ишҳаиҳәаз ала, иҳаҩсыз ашәышықәса 80-тәи ашықәсқәа рзы Аԥсны аекспедициа анымҩаԥыргоз зцәа еиқәаз хаҵак диԥылеит, уи агыршәала дцәажәон. Урҭ абаш рыжәлоуп, ҳтрадициақәа ныҟәыргоит, аԥсышәалеи агыршәалеи еицәажәоит, иҳәеит Авто Тордиа. Аԥснытәи автономтә республика аиҳабыраҿы ишҳарҳәаз ала, 2008 шықәсатәи адыррақәа инрықәыршәаны, Кәыдры иаԥну ақыҭақәа рҿы зцәа еиқәу ауаа рыҟазаара иазку аинформациа шьақәырӷәӷәам. Аха Аԥсуа ҳәынҭқарратә университет аҿы иахьагьы алекциақәа ирыԥхьо аҭоурыхҭҵааҩ Гьаргь Анчабаӡе ишиҳәаз ала, зцәа еиқәу ауаа рхылҵ иахьагьы Аԥсны инхоит. Аха урҭ убасала аҭыԥантәи ауааԥсыра ирылаҵәоуп, африкатә ԥшра рнубаалом. Зцәа еиқәу аԥсуа хаҵа дахьаарԥшу афотоҭыхымҭа иҟоуп, уи Кавказ ашьхаруаа рыла еиҿкааз абнатә дивизиа далан. Ари арратә ҟәша Урыстәылатәи ар иаҵанакуан, актәи адунеитә еибашьра иалахәын. Иахьазы рҽеиҭаркит ҳәа сгәы иаанагоит, аԥсуааи дареи убас еилаҵәаны инхоит, ацәа ԥштәала еилухратәгьы ыҟам, иҳәеит Гьаргь Анчабаӡе. Бара быда дыҟаӡам, быҟоуп бара бхала, исыздыруам бымаӡа, иахьа асырҟьала, изурыз исныҟәала, сакәыз маланыҟәа, ибыздырӡом иҟалаз, бара быда дыҟаӡам. Арахьынтә сымарам, сажәақәа џьарыда, ба быбзиоуп амала, бара быда дыҟам, изурыз исныҟәала, сакәыз маланыҟәа, ибыздырӡом иҟалаз, бара быда дыҟаӡам. Сара саха бымаӡам, ҭаха сыбҭом уаҳа, снеит ушьҭа ахықәанӡа, ари ахымхаха, изурыз исныҟәала, сакәыз маланыҟәа, ибыздырӡом иҟалаз, бара быда дыҟаӡам. Шәазыӡырҩ аԥсуа лакәқәа. Хҩык аишьцәа. Дыҟазаарын шәарыцаҩ бзиак, уи иман хҩык аԥацәа. Иара данԥсуаз ахҩыкгьы даарыԥхьан ус реиҳәеит: «Сыҷкәынцәа, сара сыԥсуеит, аха шәара есқьынгьы шәаб еиԥш ауаҩра шәылаз, апатуи аҳаҭыри закәу жәдыруазааит, егьыҟашәҵала. Ашәарыцараан ҩымҩак ахьеихагалоу шәарымрахьтә абнахь шәымцан, арӷьарахьтәи абнахь шәныҟәала еснагь. Ҽнак аишьцәа еиҳабы игәыбжьанытәи абаҩҳәатәы харымҵакәа шәарыцара ҳәа хымҩак ахьеиҿагалаз арымрахьтәи абнахь ицеит. Акыраамҭа ишәарыцон, аха акгьы рымбеит. Аҩыџьагьы амла иаргәаҟуа ишнеиуаз ианынаԥш, абна агәҭаны дәы ԥшӡарак аҿы астол гылан ирбеит. Астол иқәын ҿык иаанагара афатә хкқәа зегьы, инаԥшы-ааԥшын, аха уаҩ дрымбеит. Акы ҳнацҳап ргәахәын, астол аҿы, астол ахь рҿынархеит. Убри аамҭазы уаҟа иаразнак даацәырҵит ҭаҳмадак иԥаҵа ҟәашӡа. «Бзиала шәаабеит, шәааи арахь, какал шәкып», — иҳәан, аишьцәа астол ахь иааиԥхьеит. Аишьцәагьы мап рымҳәакәа астол инахатәан рызхара рфеит. Астол ианаахыҵ, ауаҩы ишла аҩыџьагьы аҷын аархиҟьан, иаразнак аишьцәа цәыҭуӷанқәаны, ртәыҩақәа рак-рак иҟараны иҟәаш-ҟәашӡа иаԥхьа иаақәгылт. Ахкарахь иган иҭеиҵеит аҩ-цәыкгьы. Амшқәа акыр цеит, рашьеиҵбы аҩны дтәаны иашьцәа шырзыԥшуаз, аха инымааӡа акрыхьит иҳәан дрышьҭалт. Акыраамҭа дыԥшаауан, аха уаҩ димбеит, рыӡбахәгьы џьаргьы имаҳаит. Ҽнак дышнеиуаз абнаҿ данынаԥш, аҳаскьын ду иалҳәҳәо ӷәык ацәҭоуӷанқәа ртәыҩақәа ҟаԥшь-ҟаԥшьӡа иҳәуа ишгылаз ибеит. Аҩадахьы данынаԥш, астол фатәыла ирхианы ишгылаз гәеиҭеит. Днаԥшы-ааԥшит, аха уаҩԥс дыҟамызт. Иааџьеишьеит. Дтәеит, дыԥшит, аха уаҩԥс дыҟамызт. Хымш дыԥшын, амла дыԥсуа далагеит, аха астол ахь днеиуамызт. Уаҩ данимбаӡа, дцарц иҽазикуан еиԥш, иаԥхьа даацәырҵит иԥаҵа ҟәашӡа. «Бзиала уаабеит, Уара абраҟа утәоижьҭеи хымш ҵуеит, кыргьы уфом, амла уамки, уааи арахь какалкка ҳәа дикит, аха иага замана изиузаргьы акримфеит. Нас гәаҟра умоума, узышьҭоузеи ҳәа диазҵааит ауаҩы шла. Данхҭеигӡа ус иеиҳәеит арԥыс: Ҩыџьа аишьцәа сыман, шәарыцара иахьцаз икылымсит, срышьҭоижьҭеи акыргьы ҵуеит, аха рхабар ҳәа егьсмаҳаит, избаанӡа срышьҭазаароуп. Уааи арахь зны акрыфаны уца ҳәа деиҭахҭеикит ауаҩы шла, аха мап икит. Ус акәзар, абарҭ ацәқәа шықәсқәак руаара иусҭоит, шаҟа уҭаху урмеигӡакәа аус друла, амала иумшьын, даҽак иуҭаху дрыҟаҵала. Уца иуманы уашьцәа рыԥшаара уаҟәыҵ, иҳәан, ацәқәа иҭаны аҩныҟа дәықәиҵеит. Аишьцәа рашьеиҵбы аҩны данааи, ҵабыргны ацәқәа дырмеигӡакәа даара аус ду дируит ашықәси ақәшықәси рыбжьара. Аҵыхәтәаны иашьцәа рыԥсқәа ибзианы ирзиун, ацәқәа рыҿҳәара анынҵәа, изтәыз изааицеит. Ацәқәа рыхәдақәа амца рықәланы иҟан. Ацәқәа зтәыз даацәырҵын, астол хианы ишгылаз игылан. Аҭаҳмада иааиз дааидгылан, акруфароуп ҳәа дикит, аха иара амла дшакуазгьы мап иҳәан, акримфеит. Афырхаҵа, иҳәан ацәқәа зтәыз ауаҩы шла, ицәқәа аҷын анаархиҟьа, аиашьа ишибоз иашьцәа иаԥхьа иаагылт ацәқәа рцымхәрас. Даашанхеит аҷкәын, шәара исашәҳәа, иҳәан, урҭ ҩыџьа даарыдгылт ауаҩы шла, иарбан зегь раҵкыс шәзеилаҳауа ишәоурц? Зегь раҵкыс амал ду аԥара ҳаилаҳауеит, рҳәеит аишьцәа аиҳаби агәыбжьанытәи. Иаразнак иаарымҵаҳаит урҭ амал ду аӷьи араӡын. Абла иацәамыччар усҟан ицәӡаӡам, аӡышьҭа ду еиԥшуп, зынӡа аӡы зҭаӡам, мап иацәамзар ҟалап аша быблақәа, урҭ ирымоуп џьара иҵәахны сгәыӷрақәа. Мырхәагәцәа урҭ сырԥылоит сгәырӷьаҵәа, уи хәы зынтәи ишазар акәхап ус анцәа. Сцоит ашьшьыҳәа схәыцра, бымаԥ цоит бара, ишԥасныҟәо ишәаларц ҳара ҳхәыцрақәа. Абла иацәамыччар усҟан ицәӡаӡам, аӡышьҭа ду еиԥшуп, зынӡа аӡы зҭаӡам, мап иацәамзар ҟалап бара быблақәа, урҭ ирымоуп џьара иҵәахны сгәыӷрақәа. Шьалуа Ҵәыџьба, ажәеинраалақәа. Ацәыкәбарқәа. Амш еилгеит икаххаа, амра хыхь ихалоит, еилаџьџьо ацәыкәбарқәа амахә иахьынҳалоуп, еиваӷӷа итәалоуп, ирҿаҷҷоит урҭ амра, алмас еиԥш ицқьароуп рыблақәа камкамуа, ацәыкәбарқәа гәалак, ааи, агәала рымоуп, иԥарц адгьыл ашҟа иашьҭоуп, аха ирылшом, амахә шааҵыслак еиԥш, иҵыззоит, рҽазыркуеит, нас ирзымгәаӷьыкәа рышьҭахьҟа иҭрысуеит. Ихароуп ҵаҟанӡа, ихароуп, уаҩ дахәом, ус еиӷьшәа ԥшак насын, иаатрит уи амахә. Иааилаҭәан иаразнак иалышәшәеит ацәыкәбарқәа, икакәкәо инҭалеит адгьыл ахь ихәмаруа, ргәы иазҳәом, игәырӷьоит амҩа урҭ ахьықәу, аилаҭәара акәзаап адунеи мчыс иқәу. Амза шәахәа. Иҵаауеит, иҵаауеит цәгьаӡа, ирзымчҳакәан аҵлақәа иҟәыжәжәоит, игылеит амза гьагьаӡа, ҳдунеи алашара хаҷҷоит, иҵаауеит, иҵаауеит цәгьаӡа, еиқәшәит аӡиас, ашьха ԥшаҳәа, ихалеит амза ҳаракӡа, аҵаа иазҳәынҷо иҟам ашәахәа. Ахәыҷи адуи. Инеиуан океан ҭбаа ҭыҵә ихылан, акьанџь аԥра шкәакәа шәыршәыруа, ацәаҟьа еиԥш иалахәмаруа ирыман игәаан еилашуаз ацәқәырԥақәа, ихчылаз аԥҭа иалаӡуа, нас иалсуа, икәаталеиуа океан ихын, абар, абар ацәқәырԥа дуқәа насны, арыцҳа рыхәлыбгоит ҳәа угәы хәрын, ицон ус аамҭақәа, ицеит акырӡа, ашәышықәсақәа мҩасит ирацәангьы, иҭынчым океан ду улаԥш зызхьымӡо, игәрымуеит, ицәқәырԥоит ус иахьагьы, ацәқәырԥақәа ирыжәлауа, ирҿасуа, еигәыдҵауа, иԥыххаа иҩырсса, илашаӡа ахан еиԥш иӷьазӷьазуа, инеиуеит аӷба атым ӷбышь ҭызза, акы ицәшәартә еиԥш иҟоума, иныҟәоит уи имнадашҭа атәылақәа жәпакы. Иԥагьаз аҭаххар, иаха иануп уи знаԥра шкәакәа илнахыз мҩакы. Ахаҳә дуқәа. Уцәқәырԥоит, Кәыдры, аанҿасра ҟамҵаӡо, бзанҵык иумоуц еихсыӷьра, еиқәтәара, ахаҳә дуқәа рбылгьауа ижәҵо, иԥыххаа иқәҵоу уццакуеит уара. Убас џьабаала, қәԥарала есқьынгьы иухьчоит илуххьоу амҩа, уи уануп, оо, Кәыдры, илхуп сымҩа, аха саргьы ахаҳә дуқәа рырбылгьара саҿуп. Акыр шықәсқәа раԥхьа еицырдыруа аԥсуа шәҟәыҩҩы Шамиль Ԥлиа анкьа Қырҭтәыла арегион Кахеҭиаҿы аԥсуа амсҭцәа Шервашиӡе адгьылқәа шрымаз иҳәеит. Ақырҭуа-аԥсуа аизыҟазаашьақәа ринститут анапхгаҩы Зураб Шенгелиа арҭ адыррақәа ихы иархәаны аԥсуа ҭауадцәа рыдгьылқәа рыԥшаара далагеит. Ҵыԥх Кахеҭиа ашҟа идәықәырҵаз аекспедициа алахәыцәа ақыҭа Кардинахиа аҿы 18-тәи ашәышықәса инаркны аԥсуа аҭауадцәа ахьынхоз аҭыԥқәа рбеит. Урҭ рҭоурых здыруаз аҭыԥантәи анхаҩцәагьы ыҟоуп. Аҭоурыхҭҵааҩцәа рҳәашьала, усҟан ахьԥшымра змаз Кахеҭиа анапхгараҿы аԥсуа ҭауадцәа амч ду рыман. Урҭ аполитикатәи, аекономикатәи арҿиара иалахәын. 19-тәи ашәышықәсазы изныкымкәа аибашьра иҭагылаз арегион бжеиҳарала аԥсуа ҭауадцәа рымчқәа рыла ихьчан. Акоммунистцәа раан арҭ аҭыԥқәа рҿы акымкәа ахыбрақәа ҿыцқәа дыргылеит. Акыр шықәсқәа рыҩныҵҟа ара хылаԥшрада иаанхаз ахәыҷқәа рыҩны аус ауан. Акоммунистцәа раамышьҭахь аԥсуа аҭауадцәа рыдгьылқәа урҭ рхылҵцәа идырхынҳәит. Абхазиа зыжәлоу Шервашиӡаа рхылҵцәа уажәы Қарҭ инхоит, аха Кахеҭиа иҟоу рыдгьылқәа баша ибжьаӡырц рҭахым. Арҭ амшқәа рзы Нико иԥа Ираклии Абхази арҭ ажәытәтә аԥсуа адгьылқәа ҳдырбарц азы ақыҭа Гарданахиа ахь иҳаԥхьеит. Уа иаҳбаз зегьы уамашәа иубаратәы иҟоуп. Ақыҭа уаналалоҵәҟьа амҩа зегьы аҿы кипарисқәа еиҭаҳауп. Аҭыԥантәи анхаҩцәа рҳәашьала, Қырҭтәыла зегьы аҿы ари еиԥш акипарисқәа рыла ирԥшӡаз аҭыԥ ыҟам. Арҭ 200 шықәса раԥхьа аԥсуа аҭауадцәа еиҭарҳаз аҵлақәа кьысрак рымамкәа уажәгьы игылоуп. Ауаа ишырҳәо еиԥш, арҭ аҵлақәа аԥсуа аҭауадцәа рсимвол еиԥш ихьчоуп. Аха аҭыԥ ахь ҳанхала, улахь еиқәызхша асахьа ҳбеит. Уамакала иԥшӡоу аҭыԥқәа бжеиҳарала еихабгоу акоммунистцәа идыргылаз ахыбрақәа рыла иҭәуп. Аҭауадцәа ажәытәтә рыҩны ԥшәымада игылоуп. Иахьа арҭ адгьылқәа зтәу Нико Абхази, ҳәарада, ихатә планқәа имоуп, аха арҭ аҭыԥқәа реиҭашьақәыргыларазы аԥара ду аҭахуп. Ҳаҭыр зқәу Нико аҭауадцәа рыҩны зеиԥшразҵәҟьа иахьану акымкәа асахьақәа изаанхеит. Арҭ асахьақәа рыла аҩны хада еиҭашьақәиргыларц иҭахуп. Наҟ-наҟ ара амузеи аартрагьы даргәаҟуеит. Иахьа Абхаз ирҭаацәараҿы, Кахеҭиаҿы аԥсуа ҭауадцәа рыԥсҭазаашьа аазырԥшуа ажәытә документқәа рацәаны иҟоуп. Урҭ зегьы ихы иархәаны арҭ аҭыԥқәа рҿы атуристтә комплекси амузеи ааиртыр иҭахуп. Нико иҳәашьала, адунеи зегьы идирбароуп Шервашиӡаа Қырҭтәылаҿы мацара акәымкәа, Кавказ зегьы аҿы амчра ду шрымаз. Ҳәарада, арҭ апланқәа цәгьам, аха урҭ рынагӡаразы иаҭаху рацәоуп. Ишеилаҳкааз ала, уажәы аҳәынҭқарра аҭауадцәа рыдгьылқәа ахьырԥсарра астатус ианаҭар аҭахуп. Уи ада аҭыԥантәи анапхгарагьы ари аус бзиахь ахатә алагара ҟанаҵар аҭахуп. Жәакала иуҳәозар, аԥсуа аҭауадцәа рыдгьылқәа ирхылаԥшырц рыӡбеит. Ижәдыруа, ԥыҭраамҭак ашьҭахь адунеи зегьы аҟынтә Қырҭтәыла иаауа атуристцәа ҳазхылҵыз ауаа дуқәа рҭоурых еилыркаар ҟалап. Ҳаицәажәап аԥсышәала. მე-11 გაკვეთილი. 11-тәи аурок. საზეპირო ფრაზები. Аԥхьара. კითხვა. Сара саԥхьоит. მე ვკითხულობ. Иара ашәҟәы даԥхьоит. ის, კაცი, წიგნს კითხულობს. Наала уажәы агазеҭ даԥхьоит. ნაალა ახლა გაზეთს კითხულობს. Лара уажәы ашәҟәы бзиа даԥхьоит. ის, ქალი, ახლა კარგ წიგნს კითხულობს. მოусმინეთ და გაიმეორეთ ახალი სიტყვები. Амш, амра, ԥхоит, аԥсабара ҿыхеит, аус иуеит, аҭаацәара еизеит, бзиа избоит. დღე. Амш. Иахьа амш бзиоуп. Амра ԥхоит. Аԥсабара ҿыхеит. Сара даараӡа бзиа избоит ааԥынра. Ахәыҷқәа адәахьы ихәмаруеит. Сан аҩны дыҟоуп. Саб аус иуеит. Сҩызеи сареи ашкол ахь ҳцеит. Хәылбыҽхан аҭаацәара зегьы аҩны еизеит. ლექსიკონი. Ажәар. Абзиабара. სიყვარული. Аԥсабара. ბუნება. Аусура. სამსახური, მუშაობა. Аизара. კრება, შეკრება. Ааԥынра. გაზაფხული. Аҿыхара. გაღვიძება. Акәашара. ცეკვა. Аҳәара. თქმა. Аҳәара. თხოვნა. Ахәмарра. თამაში. Даара. ძალიან. Ацәажәара. საუბარი. Иҟалозар? თუ შეიძლება. Аилкаара. გარკვევა, გაგება. Аиԥшра. მსგავსება. Асра. ქროლა, ბერვა, დარტყმა. Аԥха. თბილი. Ахьшәашәа. ცივი. Аԥхьара. კითხვა. Аҭара. მიცემა. Аҭыԥ. ადგილი. Аԥхьа. წინ. Схәыцра иалоу сышәҭинала сымра са сгәакы, ашәа иуҳәо быжьхала самоуп сынтәаны. Ушԥасиру, уи са сгәы моу сашәа иазҳәаӡом, акы заҵәык грас иумоу бзиа субаӡом. Акы заҵәык грас иумоу бзиа дубаӡом. Акы заҵәык грас иумоу бзиа дубаӡом. Уа уанызбо ҳажәӡы сеиԥшны ҳаԥыра сгәаԥхоит, сеидру ажәҩанаҿ исԥеиԥшу ҳадгьылаҿ сынхоит. Ушԥасиру, уи са сгәы моу сашәа иазҳәаӡом, акы заҵәык грас иумоу бзиа субаӡом. Акы заҵәык грас иумоу бзиа дубаӡом. Акы заҵәык грас иумоу бзиа дубаӡом. Схәыцра иалоу сышәҭинала сымра са сгәакы, ашәа иуҳәо быжьхала. ироуп, уи са сгәы моуп, сашәа иазҳәаӡом.